Un di e tópikonan atrobe durante e IPCO mes ku a wòrdu presentá tabata e parti di Kòrsou over e migrantenstroom. Nos a haña presentashon di parti di e parti di esnan ku ta wara e kosta di e den e kaso aki di e di e pais Kòrsou i unda ku nan a duna asta video pa por ta tin e realidat mas presente di kiko esaki a kon ta bisa kiko esaki tin realmente e proseso kon e ta bai pa tur hende por wak e realidat. Tambe kiko tur ta wòrdu hasi mirando e echo ku Kòrsou a haña un rapòrt di kon nan ta trata esnan ku ta wòrdu gará den ban bisa purbando di drenta Kòrsou i esaki no ta diferente pa Aruba no mas ku Aruba den e kaso aki tin un otro sistema kon e ta handle su hendenan. E partinan mas prinsipal nos mester bisa ku nos mester para keto na dje ta nos parti di deelgroepennan i esei ta bai mas tantu di kon Aruba a no solamente eksperensiá pero tambe kon bo ta bezig ta verwerk e parti di slavernij verleden i tambe e parti mará na dje ku ta e parti kolonialismo. Nos no ta bai den hopi detaye awe pasobra tin gruponan ku a bira basta emoshonal den e partinan aki kual ta di komprendé. Aruba riba su mes. I esaki ami por a trese dilanti mas, como ta bisa, mas skerpi ta, bo por ripara cu no por ta Aruba tin e efecto menos, sino Aruba a sigui wak dilanti y Aruba a purba desaroya. Tin otro paisnan den Reino, e islanan sigur, cu e efecto di esclavitud tin un efecto hopi mas grandi riba nan historia, pero tambe riba nan generacionnan, e ta transgeneracional na unda cu ainda e efecto t'ey. Pero mirando e echo den kuadro di despensa, kiko Hulanda ta welen pa hasi pa ku esaki? Tambe, un kos ku a trese hopi dilanti ku nos tene hopi pendiente ta, por ehèmpel ku Sint Maarten no a aseptá e despensa pa kiko pasobra e ta mara su mes mas tantu riba dies rekomendashon ku Caricom a duna pasobra mirando e echo ku tur isla den Karibe na un punto òf otro tabata kolonialisá. Anto e ora e rekomendashonnan pa ku Caricom kiko presis por hasi pa no solamente e proseso di sania, healing process, di e parti di esclavitud, e pasado di esclavitud, pero tambe kico bo por haci pa recupera, kico bo por yuda e hendenan den esaki pa recupera di e pasado cu ainda ta hungando rol riba emocionnan y cu ta transgeneracional den diferente di nos islanan di Reino. Ta hopi importante pa menciona cu e topiconan aki ta bay sigui pa siguiente IPCO, mirando e hecho cu na juli ta bay tin eigenlijk e ceremonia mes y IPCO lo bay mantene esakinan riba su agenda y Aruba lo sigui busca informacion pa asina por informa su pueblo tambe miho tocante e parti di esclavitud, pero mas bien anos cu e punto principal kico nos ta welen pa haci pa drecha, sania e parti cu nos ta sinti cu e colonialismo a hunga un rol ariba pais Aruba.